Selama ini kan kita sering wiridan, entah wiridan dari sholat, entah wiridan tahlil tanggane mati, macam-macam wiridan kadang katut-katutan. Nah, ini kalau terang lagi masalah al-baqiyatus sholihat. Dunia mbek apa itu? Ngendikane pangeran wal baqiyatus sholihat. Kalimat-kalimat sing abadi, bagian maknane abadi. As-sholihatu sing layak sepanjang masa. Kumung 5 kalimat. Ini ku la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalau mungkin semenjak sekarang ya, karena kalau pun bolak-balik matur saya umur 40 tahun, mungkin semenjak sekarang saya akan mereset ulang atau mereview ulang kenapa desain urutan-urutan wiridan. Ya urutan-urutan wiridan, tapi wiridan itu dipakai wadifah ya, atau dipakai tahlilan atau dipakai apa saja. Aku tanya demikian kalau terang memiliki marojeknya ulama-ulama. Jadi ngeten ya, sebelum alam raya ini diciptakan itu tentu Allah itu sendirian. Ketika sendirian dalam banyak hadis qudsi diterangkan kana Allahu wala syai'amal. Ketika Allah itu ada, lainnya ada, berarti Allah sendirian. Sehingga ketika Allah bersifat mukhalafatul hawadits, bahwa Allah itu pasti beda dengan sesuatu yang hawadits yang ada yang makhluk. Itu ditentang oleh ulama-ulama yang lebih tahqiq lagi dengan mukhalafatul hawadits, Allah itu beda dengan makhluk. Dan sebelum ada makhluk beda dengan siapa? Jadi yang lebih detail nak wiridan gak mukhalafatul hawadits, jadi mukhalafatul ghairi, pokoknya beda dengan yang lain. Mergo nak sama dengan makhluk berarti ketika Allah sendirian bedanya dengan siapa? Hawadits kan ada kemudian. Itu polemik-polemik khas ilmu kalam. Ini kalau terang nongol. Nah, berarti ketika orang melafadzkan la ilaha illallah dengan makna yang pernah saya ajarkan di sini, orang ono sing wujud kali Allah Taala. Itu satu kalimat yang benar-benar abadi, yaitu kalimat yang nyata. Karena ketika Allah ada, tentu alam raya ini tidak ada. Berarti itu hanya Allah. Adanya alam raya ini kemudian juga termasuk punya imbas adanya surga dan neraka, karena surga dan neraka diciptakan karena alam ini nanti ada manusia berdik dilbonon rokok, sing soleh dilbonon apa? Itu profan semua. Profan itu artinya ya tidak berstatus berkeabadian. Sebab itu kalimat tinggi adalah la ilaha illallah. Sehingga Kanjeng Nabi kalau muji afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Kalimat sejati yang paling afdal diucapno aku lan para nabi sedurunge yen namung la ilaha illallah. Iki rungokno tenan. Tapi kamu jangan berkali-kali, jangan sekali-kali mengatakan salafatkan la ilaha illallah, itu akan menjadi salah. Hanya saya pernah ngajarkan di sini lewat kitab hikam. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Ini rungono tenan iki. Ojo wiridan itu diberi mutakalim. Misalnya usab bihu subhanallah, saya membaca tasbih subhanallah, saya melafazkan la ilaha illallah. Karena dengan demikian itu subjektif pihak kamu dan bayangan kamu sejauh bayangan kamu. Berarti orang mencakup seluruh hakikat yang terjadi. Sebab itu semua wiridan ajaran Nabi langsung la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Dengan demikian kalimat ini mewakili hakikat yang ada tanpa terganggu subjektivitas atau keterbatasan manusia. Tapi nak sampean misalnya muni Gusti kula nyucikno jenengan. Nyucikno jenengan itu misalnya wong sing dongane terkabul nyucikno jenengan pengiran tenan tak jaluki ya ngabuli. Dia punya subjektivitas, jika suatu saat tak dungane ra terkabul, jare nak donga mesti dikabul. No, saiki ngobot. Maksudnya piye to Gusti kan protes. Jika saya katakan dan saya yakin betul dan saya tidak takut malaikat dalam hal ini, saya yakin betul. Kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan saat mengatakan nahnu nusabbihu? Karena malaikat salahnya itu bilang wa nahnu nusabbihu. Kita membaca tasbih. Ya Allah, bagaimana mungkin kau mengangkat Adam jadi khalifah? Sementara Adam nanti perilakunya wa yasfikun bima atas alufiha mayusidu fiha wa yasfikun bima. Nanti Adam paling rusak bumi, mengalirkan darah. Padahal kita ini kita ini membaca tasbih mensucikan engkau. Kata malaikat kita malaikat mensucikan engkau. Itu menjadi malaikat salah karena pengiran malah tersiksa. Wong darani aku suci kok dirabokno keputusanku salah. Pengiran itu kan sama dengan malaikat bilang gini, Gusti, jenengan tak puji tenan, tak suci tenan, dibeli keputusan kok rawan salah. Yaiku Adam udah ada nopo khalifah. Itu artinya malaikat ragu terhadap keputusannya Allah. Jadi gampangane puji. Jadi pangeran disomasi, pangeran diinstruksi. Kenapa? Yang benar aja Gusti.
Tak puji-puji tenan jebule gledek kayak keputusan salah. Paham ya? Karena malaikat bilang wa nahnu nusab kita ini membaca tasbih mau tasbih maknanya nyucikno pangeran termasuk suci dari kesalahan, bahkan suci dari potensi salah, bukan sampai salah, bahkan suci dari potensi salah. Kalau pangeran suci dari kesalahan, suci dari potensi salah, suci dari jalan, suci dari segala yang tidak layak, ya sudah kita bilang saja subhanallah maha suci Allah. Kita tidak usah bilang saya. Kalau saya ini kan rawan ada keterbatasan, ada kekan, ada kebodohan, macam-macam. Paham ya? Nah ini perlu kalau aturakan. Sebab itu semua wiridan sing abadi itu namung subhanallah wallahu akbar. Iki rungono tenan. Sehingga ketika kita nanti mati atau mengke teng ora-ora mahsyar niku ketika Kanjeng Nabi dikei hak pangeran, mat saiki sapa sing ape mbok syafaati iku hak amat tak turuti. Itu dalam semua riwayat fa akhiru lillahi jan wa ahmadu bimahamida alamani rabbi. Ketika wong jaluk syafaat Nabi Ibrahim raiso, Nabi Adam raiso, Nabi Musa raiso, Nabi Isa raiso. Ternyata Nabi Muhammad muni iso wadene yo raiso. Jadi Kanjeng Nabi mau muni, "Iya, aku iso nyafaati." Pikirannya Nabi itu gampang. Kata Nabi muni iso luwih tawadhu timbang muni nabi-nabi raiso. Nabi-nabi muni raiso mergo setengah sudzon mbek pangeran. Pangeran itu ghadibal yauma lam yaghdab qablahu mislah. Pangeran sekarang murka, pernah murka kayak sekarang ya. Jika nabi-nabi ku groh. Nabi Muhammad tenang aja. Warung wong wis dalam keadaan panik. Jenengan sakit ya Rasulullah nyafaati jare Nabi. Ya iso. Ternyata Nabi maknane iso itu akhir sajidat. Nabi jungkel sujud nang pangeran. Dan beliau muji-muji pangeran di Mahamidah dengan pujian sing luar biasa. Dan itu diajarkan oleh Allah kepada Nabi. Rata-rata ulama pujian itu adalah termasuk yang dipakai sholat itu. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun apa? Segala kehormatan, segala kesucian, segala yang baik-baik itu lillah milik Allah. Jadi Nabi sendiri itu tidak mengajukan Gusti ini kumat kula nate ke madrasah niku ke masjid ora ya saya muji pangeran. Mboten nak ngono ate mel pangeran diwarai ngono. Lah ditiku dhuwit kudunya aku. Malah nyorok sampean. Cuman ngani ngoyo sampean paham ya. Iku kiai Gusti begani mulang ditiku cangkem gaweanku ilmune ya kok aku. Misalnya ana wong kere sabar niku kere Gusti sabar ya kok aku. Kerene ya kok dene iso sabar ya kok. Aku tetep kalah. Semua bentuk ngamal diajakne pangeran seperono gunane. Mohon Kanjeng Nabi mau muni ngono. Enggak bisa Islam tenanan jadi Nabi. Paham tenan selirane pangeran dia paham. Makanya dia Nabi aja at-tahiyatu segala kehormatan at-tahiyatul mubarakatuh at-thayyibatun. Dan beliau tidak mengajukan permintaan apapun ya sudah gitu muji-muji terus. Muji pangeran terus. Nah, sesi pangeran kan pusing dipuji terus. Pangeran wis besok menuso muji dek arep. Sesi pangeran takok, "Ya Muhammad irfa ra'sak wasal tuqta." Mat, amen muji terus, amen sujud terus, sira lagi njaluk opo. Ya. Akhirnya Kanjeng Nabi lagi karena Allah yang nyuruh, kan gak ngelama atau karena Allah yang memberi hak, memberi ruang. Karena pembiye teman jaluk opo. Irfa ra'sak wasal napa? Tuqta. Akhirnya Kanjeng Nabi ngangkat sirai, bareng ngangkat mustakane. Apa mat? Umat kula Kak Gusti. Sing ngomong akal-akal, sing saya uzino tau buntu tau macam-macam. Niku sebuti mawon nak ya tetep ngeseni nak la ilaha illallah pangeran tetep jenengan. Piye wae kabeh dosane Bani Adam ku profan iso ilang, tapi ngamale yo ilang yo ora dosane tok. Kowe cakep to salah paham. Lho gak iki ben sampean adil, kok dosane tok ilang ngamale ra ilang. Ngamale lah yo ilang. Lha misale ketok kok duwe sapa aja? Lha duwe pangeran kan? Kowe ngamal bangun masjid nggih madrasah duwe sapa kok? Duwe pangeran kok pamer pendiku yo. Wong olehku kok pamerno. Kan enggak ada gunanya semua, paham ya? Enggak ada gunanya. Ngamal-ngamal ku ilang kan. Karena ngamal soleh itu rawan nganggo duit wae pangeran. Kowe sujud nganggo bathuk ya bathuk gaweane napa? Mulane pangeran ketika ning jihad kul ingkana abakum wa abnaukum niku nak anak bojonem kancanem terus donyanem wa masakinu tardona omahmu luwe mbok sembang Allah kowe atok mlebu neraka iki. Ada sahabat yang tanya, "Gusti, mosok pangeran sadis ngono, mosok wong kon perang padahal no ninggalo anak bojo. Wong kan wajib bojo Gusti." Dari jawabe Kanjeng Nabi.
bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Kowe kok muni bojomu piye? Kowe ketemu gede 20 tahun terus mbok keloni. Kok muni wae ku piye sing gawe nyawa pangeran sing desain ayu pangeran. Wong ketemu gede sing ngekek nyawa pangeran saiki mbak aku bojomu. Ketika penonton, kowe saiki jihad ora usah merhatekno bojomu, kowe wajib perang bela Kanjeng. Sahabat ada yang tanya, tapi bojo kula teng omah ya. Kata bojo kula iku nek ngarep pengiran kan salah. Lho nek kowe ngaku bojo aku sing gawe dari pengiran. Paham ya? Artinya di depan Tuhan enggak bisa diperbandingkan niki bojo kula anak kula. Wis anak wong kowe kumpul bojo menuruti nafsu. Iku anak iku bonus bar ngono ya, Mbok. Mbok kula soro ngrumatem ya ora ikhlas, ben gede ngrumat kowe. Ngrumate nganggo saksi. Paham ya? Oh, nuntun kue nak setruk, macam-macam, paham? Kau nanti pondok, itu ngelanggen itu, gue orang kira senior yang mimpin, gue boleh kelas gue orang, gue orang jelas. Nanti kalau kita itu yang Gus, negeri kiai kan diwarisi Gusnya, berarti pondok monarki dinasti, iya dinasti. Nah, gue rasa saya lawan. Soalnya Gus wajib ngalim, jadi sing ngelawan itu grogi. Orang ngalim dilawan ya kuput tenan. Soalnya cara kula ge demokratis mawon iki Gus monarki. Tapi kena ngelawan aku ora apa-apa padha aku bukan diku agar ngalim sak dure aku. Wah, yang meriang sangat. Ora apa sistem terbuka asal fair asal apa? Ojo kok drengkit tok kiai iku monarki bapake mati, anak-anak mati sekian. Nak kiai anak iku wis ora ngalim kok ora singkir. Biasane urutane mbek mantu sih. Urutane biasane napa? Mantu sih. Nah wis sesuk wong liya juga bubar pindah ning pondok napa? Semua amal manusia ini kita cerita. Kenapa Al-Baqiyatus Sholihat hanya diartikan kalimat La ilaha illallah wallahu akbar. Tidak menyebut amal-amal soleh kayak haji, kayak zakat, kayak sedekah. Karena kalau kayak haji, zakat, sedekah itu kan pakai uang, pakai harta-harta juga milik Allah, semuanya milik Allah. Dan Allah sendiri ini ada gunanya semua. Manusianya juga gak ada gunanya, buminya, langitnya juga ada. Sebab itu Al-Baqiyatus Sholihat kalimat yang abadi hanya La ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billah. Ini penting kalau terangkan. Karena sekarang itu sudah hilang ilmu kayak gini. Orang itu mendewa-dewakan sedekah, mendewa haji, mendewa-dewakan zakat. Memang itu rukun Islam dan bagian dari kebaikan. Tapi kita lupa bahwa ada kebaikan di atas itu. Ini ku kesejatian nak manusia mau tak derbu zaman rongono menuso orang ono sedekah, orang ono zakat. Zaman rongono langit bumi orang ono sopo-sopo. Sing ono mau Allah. Nah, ketika kowe wiridan la ilaha illallah itu main kembali ke alam sing bisa iku ora ana apa-apa sing ana Allah tok. Paham ya? Sing gedhe ya Allah tok, wallahu akbar. Sing duwe doyo ke pangeran tok, la haula wala illa billah. Di sini ini kenapa Al-Baqiyatus Sholihat diarteni kalimat 5 ini yaitu la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Karena riwayat dan teori itu meyakinkan betapa urgennya kalimat ini, betapa hebatnya kalimat ini itu sampai kiai-kiai wiridan bersolat. Nah, wong ene digo tahlilan. Tapi padha ora karepe mau diwaca balik terus turu. Nah, iku mari perkara. Kiai ini ra iso nerangno ya kadang ora paham. Ya sebagian paham tapi rata-rata nerangno mergo wis rutin keseringan. Akhirnya tidak biasa, tidak spektakuler. Ya sudah. Makanya kulon termasuk orang modern, tapi masalah ngoten niku kulo ngaku ilmu hakikat. Saya itu tidak pernah yakin temu Allah kecuali dengan kalimat-kalimat itu. Jika kalau tak pengiran hak ngamal Allah, ngamal Allah. Sih rasa ngamal manusia sing ngamal. Tenang, kadang-kadang. Ya semoga kalau sampai takai malaikat itu semoga. Takai semoga kalau beda mawon sih menit. Makanya ibadah tertinggi itu kesaksian. Dan ini disebut Nabi Ibrahim inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Per inci dari wa mahyaya, per detik dari wa mahyaya kehidupan saya itu hakikatnya karena kita tidak pernah menciptakan nafas kita sendiri, kita tidak pernah menginjakkan kaki di bumi kemudian bumi ini milik kita ya tidak. Semua perangkat dalam hidup kita wa mahyaya adalah kesaksian kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga wa mamati, mati ingsun. Makanya kalau saya itu meskipun belum lebih suatu orang mati rawati, teorinya tidak. Dari Sufyan Ats-Tsauri ditakoi, apa kalau anda mati itu takut? Wah aku urip wani pemenang mati. Loh, tapi nak mati kan butuh sanggung amal. Dari Sufyan Ats-Tsauri takoi, ngamal piye? Aku itu ning dunya iku ya iso mangan di bojo ya duwe dunya iku lahirku ya ora dipopo. Karena Allah Rahman ngerti-ngerti di bojo di dunya ya iso seneng iso guyu mergo pangerane Allah Rahman.
Darah tetap ngono sebenarnya akhirat. Jadi tenang. Oh pengirane ora ganti, maksudnya pengirane yo pancet Allah. Sifatnya yo tetep ae Rahman. Jadi tenang. Mulane kula nu atus sampe Sufyan Ats-Tsauri. Makanya dia termasuk ulama top. Lalu kula nek kon kiai khusus nemen semua. Oh pengirane Rahman kok aku khusus nemen-nemen nak malah rugi. Mboten mesti hisab. Ora mesti. Selama ini kita hubungannya dengan Tuhan kan baik-baik saja. Kita zaman nenggone jero kandungan ibu ya ra dipopo. Lahir ya udah ra dipopo, ora dipopo. Ngerti-ngerti ke ibu seneng pacaran ya seneng. Donya bayang nontok ora kasil ya seneng. Ngerti-ngerti beberapa nikmat kita lakoni, ya kita rasano, ya ora sanggup. Lho kowe kok nang ngono mergo pangerane sapa? Mergo pangerane Allah. Lah sapa enggak ana tetep ngono pangerane Allah. Iku jenenge wa mahyaya wa mamati. Kabeh lillahi rabbil alamin. Kowe wis papan atas mulane dilatih kon maca donga ibtidah. Dadi sedurunge Fatihah kon maca iku. Tapi bolak-balik ra roh karepe meneh. Kasusnya kita ini selalu karep. Aku lho termasuk ulama sing tugas nerang. Mana gajaran gua terpakai. Tapi ya tadi saya pakai ilmu hakikat itu ben ngono iku ya ora ono gunane. Gajaran lah ya ora ono apa. Sing ono gunane kersane apa. Nan kuwi puwe. Umumnya uang nalken mati, pas mati nangis. Kalau masuk kiai sudah nangis, tenang. Kalau tak ibu tu, jangan pede, tenang. Karena keyakinan saya gitu, sudah kita diajarkan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Zaman kita tidak ada diadakan oleh Allah. Zaman kita tidak punya apa-apa, tahu-tahu dibujuk, di anak, di dunia, kafir rezeki Allah. Lo Allah itu yang kita kenal di dunia ya Rahman. Kita bisa senang, ramah macam-macam. Dan itu Tuhan yang sama nanti saat kita di akhir. Tuhannya tidak ganti. Paham ya? Orang terus Tuhan yang kritik ngelak orang kan. Ada Tuhannya tuh orang wong sadis, orang wong tukang suud. Dia ini baik-baik saja. Kalau Nabi mati sih waduh, makanya Nabi ngendikan lanut dan ahadukum illa wa yusidudzan nabillah. Jogeman kowe mati tanpa modal husnudzon mbek penge. Malah Sufyan Ats-Tsauri tahu ngendikannya malah tengah meneh. Aku suwun iki kitab pengen. Aku kasar dengan kitab malaikat Malik. Karena kurang ajar. Ulama aja dengan ulama mesti wani kurang ajar be malaikat. Karena ulama itu kastanya lebih tinggi daripada malaikat. Ya memang iya kan. Memang keyakinannya kan gitu. Manusia lebih afdal dibanding malaikat. Artinya ya ulama kowe itu. Ya ora usah ngaku klasemen sampean barang ora. Mulya sebanding sapa iso ora iso. Urip ngono. Subhanallah. Ora seneng sebenarnya kisah malaikat Malik. Bahkan sing nangani hisab tukang ngecek wong tua aku ya ora seneng. Kita kok 5 daya subjek. Karena tak sayang-sayangi wong tua aku, jadi sayang pangeran. Wong tua sayange pas padha lho. Sayang aku tenan ditinggal mati pletas aku dibandol. Lah pangeran ora iso mati. Jadi nak sayang ya berumah terus. Jadi ulama dulu itu punya logika ternyata mahabbah atau isek ning Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang saya kenal Tuhan, aku cilik rada popo. Bahkan dalam kejadian sing detail, dulu mas, aku neng kandungan ibu. Siapa yang bisa berperan di situ? Sing ngekei nafas sopo, sing ngekei kehidupan sopo. Zaman kita masih di kandungan, toh tetap hidup, tetap sehat. Kalau ada Tuhan karena siapa? Malah ada pangeran nak ngudat-ngudat. Wa in antum ajinnatun fi butuni ummatikum. Kira eling ta zaman kowe berupa janin, berupa orok neng wetenge mbok. Lho nek kowe iso mangan, iso golek dhuwit, iso mangan sawangane golek dhuwit karena kangelan. Iso mangan mergo PNS, mergo di pekerjaan tetap. Lah zamane iki ngadungan pekerjaan buyutem. Kan kowe cilik, pelayan-pelayan sing nyelametno sapa? Kowe ora roh kiri kanan. Nyatane urip mati gede. Bareng gede di ikhtiar malah jadi musyrik. Mergo gara-gara yakin krana ikhtiare dhewe. Lan pengira orang muda-muda wa it antum ajinnatun fi butuni ummatikum. Lan fala tuzakwan usakum kowe sok suci. Kowe zaman ning kandungan sing rumat pangeran, zaman sing wujudno pangeran, bareng wujud kok malah dadi kurang ajar. Iso sedekah di dhuwitku, iso haji ing amalku. Aku iso mulya ngene barokah ilmune buyutem. Lan kula semak cara seneng mulya mari sirik wis biasa mawon. Orang sampean seneng aku wis biasa mawon, sampean wong biasa wae padha biasa. Senengmu ora ono gunane. Nek tak kok bojoku lho dhewe, wasiatku lho, aku nak mati suwe dipendem ora tak ndang kiai. Lan tak kok nyalan aku. Wis wae kabudut ora ono segala akhir kasih prei terus ora kiai wis mati. Gampang lho. Lah ada mate kaya, aku mate kaya wae dhewe sing bulet-bulet iku.
Karena orang-orang yang tinggi yang punya ilmu hakikat itu yakin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat kula Gusti kowe iso salat ya krana rahmati Allah, ya krana hidayate pangeran. Wa nusuki ibadah haji dan yang lain juga krana hidayate pangeran. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin. Mau isane nyerah tok. Sehingga ketika kita di alam raya ini nyekseni beberapa rahmat Allah, karena Tuhan yang sama nanti kita hadapi di akhirat ya kayak itu. Ngono bute mau asyhad, kula nyekseni Allah ilaha illallah sing wujud hakikat namung jenengan. Mau nyekseni melok nyekseni itu ning dikon gak usah intervensi, nyekseni roh tok. Ngerti-ngerti kowe seneng iso mangan, iso asik, iso bercengkrama, kula nyekseni rahmate jeneng. Kamu tidak akan bisa menciptakan rahmat. Bahkan zaman di dunia pun kamu tidak bisa menciptakan rahmat. Apalagi nanti setelah mati, kita juga tidak bisa mengambil rahmat atau menciptakan rahmat. Tentu mendapat rahmat zaman di dunia dan akhirat kabeh kersane Allah Ta'ala. Kabeh inna sholati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat ngendikane ulama-ulama niku kalimat-kalimat tauhid. Niku la ilaha illallah niki rumono tenan. Sehingga kita ini bangga dengan amal-amal yang sifatnya religius. Nah sekarang kan banyak LSM, banyak aktivis, banyak macam-macam. Soal wiridan itu soleh ritual. Nah tukang sodako dari soleh sosial, semua cara akademik dibagi-bagi. Nah soleh ritual itu egois. Nah soleh sosial itu merambah. Semua omongannya bodoh apa habis. Memang itu ironis, pemahaman demikian itu ironis. Meskipun si wiridan sudah ngilangi sumpah kono ya bodoh ironis ya. Di bila-bila tenan sebelah arah karep. Padahal dengan wiridan di roh karep itu memang luar biasa. Kok luar? Wonten ulama sing saking kurang ajar, saking mantep tau. Dene wiridan nganti 3 dino. Angger suwe-suwe ra mangan ngoten. Padahal dia itu wali terkenal. Mlaku-mlaku nang wong kampung kono terkenal dene wali wong do nawani mangan. Kok nak bar dikira tau muni matur. Ditakoki bar. Jare ora tau muni matur. Ya sing ngeke aku dimaturno dek nek kesempatan ngapel kowe wong apik kok. Lah aku ali ra mangan mati ra apa-apa. Jika kampung situ menjadi terpelajar wong dekne sedekah bukan berarti lebih unggul. Dekne dhewe kepengin selamat kon rokok, ya butuh swarga. Padha aku wiridan butuh swarga, wis padha butuhe rasa matur-matur turunan. Tapi akhirnya apa melatih tahu. Jadi wong ora sok-sokan. Lamun saiki kan padha apa artinya kan uripe gawe wong. Padahal sing muni ngono ora tau sedekah. Uripe gantung wong liya kan enggak realistis. Padahal dhewe kadang seneng ra komentar ngono, sing komentar ngono pengamat. Paham. Tak rasane sedekah dhewe ora komentar, dhewe kan sedekah kan ya butuh swarga. Artinya dia tidak mensedekah nyedekah ya wae dhewe ben selamat kok neraka kan. Wong ngamal-ngamal dhewe kon matur nuwun kan. Makanya di Quran sendiri itu man amila sholihan fali nafsi, kowe nak ngamat kowe yo gak manfaat kanggo awam dhewe kan. Jadi matur nuwun etika sosial saja, ya basa-basi ben samane pantes ngono saja. Sebelumnya itu tidak menyentuh ilmu hakikat. Kalau ilmu hakikat sama sedekah, haji, salat, zakat. Yang kamu bayari siapa? Diri kamu sendiri kan. Man amila sholihan fali nafsi. Ngamal soleh pasti nguntungkan diri kamu sendiri. Akhirnya kamu terkenal cinta ini. Biasanya metu naik tolong dino. Tolong dino metu tenan kan. Nah dia tidak apa ini. Menjadi ulama itu mesti orang nakal. Jenengan itu nak mangan ngenteni tolong dino nganti. Kadang-kadang saya makani jenengan kan wong sing mergawe ini syubhat. Kadang duit riba, duit bodoh. Ya justru iku. Aku manganku ngenteni tolong. Kok wong nak mati. Gak ono sing dipangan kecuali asu iku asu jadi halal. Jadi artinya takut kerere, ikut halal. Mulane lho iya kan ad-darurat tubihul mahdzur. Wong ku nak mangan, ku ora banget. Paham? Mane koyo kula nu termasuk ulama sing nyar kula niku wong alim. Jadi koyo kula nu ora iso maca dhuwit kula akeh keramat ora iso mulya nemen-nemen. Iki kok idah ngenteni halal ngenteni kesempatan. Tadi kata kanca kula tak kok Gus jenengan wis makmur wis buru wae ora cangkemmu aku lama padakno kowe.
Makanya saya itu dulu heran, bapak saya itu pondoknya lebih bagus ketimbang dalamnya bapak. Sekarang saya juga di rumah saya itu ya bagus. Ya karena untuk mesti halalnya itu ulama itu milih sekadar supaya tidak resiko menjadi halal. Aku naik darurat, itulah halal. Darurat itu harusnya setengah hari itu mesti. Nah ulama di sini kuat tulung dino, paham kan? Kuat dino, tulung dino. Aku setengah hari sudah halal. Itu intinya teman. Malah repot tuh, malah apa? Paham ya kalau terangkan. Sebetulnya tahlilan yang didesain para ulama, wiridan yang didesain para ulama, dan kalimat sholikat yang didesain para ulama itu urutannya itu musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita ini kan sering kena hijab, sehingga kita hanya bisa memahami ibadah sosial kayak sedekah, kayak zakat. Ibadah sing kaitane tauhid murni la ilaha illallah hilang. Kalaupun dibaca mau sebagai rutini. Padahal kalau kita mau memanset ulang, mereset ulang, zaman rungono dunya, rungono manusa, wah penting kan. Mau ono Allah dhewe. Bariku Allah gawe manusa ben kenal Allah. Ya sudah begitu saja. Betapa tidak pentingnya manusia, tahu ra ono, tahu napa? Malah Jokono sering gawe masalah, mau wae ikut di gawe masalah. Lha manusa ora gawe masalah, kula cerita bola-balik. Manusa ora ngarah bener, umpama ora rahmate manusa ora bener. Kula bolak-balik nyontokno. Misalnya manusa donga, ya Allah kula pengen dadi polisi sing sukses nangkep penjahat. Iku nak dongane ning multajam disembadani, iku pangeran berhati. Engko polisi iku digawe iso nangkep penjahat. Nang ngono wujude penjahat mergo dongane wong iku. Paham nggih? Lho iya ta nak artine mandi kan dene dadi polisi sing nangkep penjahat. Pangeran nak mandekno kudu gawe penjahat e. Paham nggih? Terus dene sing nangkep. Padha ke dadi kiai, mesti kula dadi kiai sing santri nake kudu pengeran yang bodoh sih. Sing kena dimlepui di kan. Mboten ning fair saja. Padha wis Gusti Cahyu supaya seneng kula pengeran kudu beda iki telmis. Nak uteke dek waras simo. Oh, sering ngatur sana sini diterakumno uteke digawe kelainan. Paham nggih? Digawe khayalan asumsi sing gajel. Akhirnya menerima keadaan. Aku curuke akhirnya ora apa. Tapi itu pangeran kan merubah cara sini kan. Pripate diterakumno. Asumsi cara berpikir dicuci otaknya. Kan tidak gampang menerima keadaan. Lho artine manusa kudu ngopi wae ku salah. Sing bener mau ta'abbud, ngerasa kawulane pengen. Makanya kesalahan manusia sendiri itu rentak. Makanya tenggane hadis qudsi wono hadis yang paling ngeri. Suatu saat Rasul itu di hadis Muslim, orang-orang Masar ditekano. Jauh bil yang juga ditekano. Weh, wong juga mlebu neraka. Terus juga Gusti kula kan sering sedekah ngene iki kowe sedekah pamer. Karo dene buku sedekah dunya aku kok malah pamer sing ngamal kowe. Dadi kowe sedekah ngamal wong tapi pamer ben kowe sedekah. Aku sing paling penting sing gawe dunya, gawe hidayah. Tau mbok sebut ya dari pangeran. Neraka kowe. Tekan ulama. Ulama neraka pisan. Kenapa ujung kula pegawene mulang, sibuk mulang ilmu, malah wong dhewe ngalim kowe ilmune manfaat. Aku malah mbok sebut-sebut neraka. Mulane kula mulang iki ben gak mlebu neraka. Mergo kalimat bagian kan dalam hal kan kalimat bagian di sini kan gak ono Gus Bak ngalim Gus Bak hebat kan Allahu Akbar pengen sing hebat. Mulane aku ora kena cicok sebenarnya. Mergo aku marahi sampean marahi Allah. Karena aku pengen barani wali ngalim wis wae tak warai la ilaha illallah apa napa? Apa? Wis kowe mulang apa kabeh ilmu kok aku tapi ra tau nyebut aku neraka. Neraka. Sing kiri-kiri swabar zuhud. Kowe zuhud krana apa? Krana kiri ben bus swarga. Wis padha wae kowe maringi sabar ya aku kiri aku malah nyebut-nyebut swarga neraka. Turun neraka. Mulane di sini ini Quran sirine Quran kenapa setan nyerah illa ibadah kamin gumulmu lah sing ra iso digodho setan ikhlas. Padahal janjine setan yo pinter, masa setan yo pinter, setan yo telmi, asine yo peke yo goblok. Wong dekne dialek pangeran zat paling pinter. Ketika dekne wis divonis gak bakal untuk hidayah, setan ke pengajuan. Gusti, tapi saya beri hak lah biar nakum ajmain. Diberi hak menyesat. Ya dari pangeran yo pinter, mungkin setan uteke pas-pasan. Nganggo cara apa tan iso nyesat temen. Ini semalaat yang nagu mimpi di ICU, kami nolfihim mbak an sama ini. Gusti pokoknya menusuk tak bodoh, songko arang arab muri.
kiri kah? Kan, gue tak bodoh. Dari pengiran di pintu nih setan. Tangga gue akhirnya, padahal setan dengan mengira kanan kiri, ngarep buri gue kabel. Lah ubiyano majbain nyongkone wis as. Dari pengiran jadi istisna. Yo ora tak bakal memulai kecuali sing ikhlas kowe ra iso ta. Terus dari setan. Gusti kan kula pun muni asmain dari berbagai arah. Kowe kan gak muni arah dhuwur mek ngisor. Jadi gue dari ulama. Karena setan tuh, umpama setan pasti gue muni kiri kanan depan atas bawah bawah. Untuk setan yo goblok. Mulane setan rasa kuatir. Setan ini goblok. Mulane kena dua kali Ibnu Abbas nih. Ibnu Abbas nak sholat kok ditakoki ubadiru hadis setan. Ubadiru wasaitat setan. Aku nonton setan. Itu dia pas setan toto bodoh aku tempat gue sebar. Berapa sih? Gak setan yang pinter, dia kali Ibnu Abbas. Tidak sholat pupuk. Allahu Akbar karena pengeran. Mumpung ijek pupuk. Mumpung ijek karena pengeran. Setan lagi godo ngerayu wes bar ya. Barang dia sudah kau lihat salah setan pengen wes bar sudah. Terus dapat terus nyelip idene se. Lah padahal setan itu nak ape godo itu toto-toton. Ke setan seneng maca. Mulane darani la uzayyinana lahu. Dene iku nek godo macate. Ibnu Abbas ibate ora masak war-war. Lah iku akhirnya kok kekekno ditiru, salat rong kajingan. Iku ana sanad ilmiah itu kan. Butuhe cepet. Mergo nak kiai masak, sedare masak aku tetep ketemu. Kita tadi cek kelabinan noto kanjeng, kiai ini rasa kelabinan terus tuh. Akhirnya cepet di. Cepet kiai ini kan. Setan noto kanjeng bar, kiai ini wis bar. Ya nyorot. Kadang ditulis ketompo. Setan itu juga ada pinter-pinter amat. Ya akhirnya pengiran dingenyek setan. Yo kok goblok. Kowe kan wis puas toh tak kei satun. Tapi kayak gak muni arah dhuwur ambek ngarah nih. Terus dari pangeran wa izzati demi keagunganku. Kalau aku sing bertaut sing iktimat ning aku. Mesti tak selamat. Iku ngisor iku artine duwe tawadhu. Dhuwur artine ikhlas ning Allah Subhanahu mesti tak selamat. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing ngene iki kowe ora bakal di kemampuanku. Jadi gampang. Mulane kula nu mun sida tabula bali kula mboten sok suci. Bojo kula sering protes. Gus kula nu nak ngamuk jenengan ora tau mbok wales. Bojo kula nak undang kula yo. Saya kok males suci. Mbakmu lha aku ngamuk. Aku ngamal ning gone tangga ning wong melarat sudah kok kadang ra tidur. Nah mbok aku ora usah modal terus sabar malah do ganjaran aku. Mantap. Jadi kaya aku ngene iki dadi wong alim mulang untuk ganjaran. Coba misalnya serapayu, ora serapayu nyai terus wong ngenyak malah enak to ora usah mulang untuk ganjaran modal sabar. Jadi sebetulnya pengiran gampang ibadah napa? Kaya kowe nek ora usah sugar, ora usah susah pada masjid. Modal sabar kere ibadah. Memang berat sing jalur gini berat. Tapi kowe luwih murah, mergo gak biaya, Pak. Luwih murah mergo ora apa? Ora biaya. Dan itu bagus itu dah. Nah di bangku ibadah nyenor bojo tuku kalung gelang malah larang. Aduh nyabari judi malah murah. Gak usah biaya. Gak usah biaya. Jadi teori ini mungkin absurd cara orang banyak, tapi itu sah menurut Islam sah. Paham boleh balik. Kenapa saya ngaji tema ini dan saya istikharah? Saya bukan sekedar itu karena saya tuh dulu itu ya janggal saya seperti sampean. Kenapa ibadah-ibadah yang kayak kalimat thayyibah kok dipuji-puji kayak itu? Padahal kalimat thayyibah kan efeknya tidak sampai manusia. Beda dengan zakat sedekah kan efeknya dirasakan manusia. Tapi setelah saya pikir-pikir, lah iya sedekah nganggo duit pengira. Hidayat kepengin sedekah wae pengira. Ya wae pengira. Berarti ujung-ujungnya kata kuncinya tetap nopo pengira. Nah kata kuncinya pengiran ya Allahu Akbar la ilaha illallah wa napa. Sedekah mbok kombinasi nabi tauhid malah luar biasa. Misalnya ngeten. Sampean punya uang 200.000 kowe sedekah. Tapi karena Allahu Akbar, Gusti, karena Engkau Maha Besar dan kasih gantinya ini. Berarti kowe sedekah ning makhluk sing mbok iya seneng. Pengiran ya seneng karena motivasi sedekah ada adalah Allahu Akbar, karena Allah mampu mengganti yang kamu sedekah. Nah, kalau sudah begitu mesti ditampa pengiran disebut wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Jadi semangat kita sedekah karena yakin fa huwa yukhlifu. Allah pasti mengganti. Berarti semangatnya kan Allahu Akbar, Allah Maha Besar itu mampu mengganti. Orang sedekah suwak nanti kan dapat imbalan. Ruwet apa? Jadi sebetulnya kombinasi sosial pun kombinasinya juga dengan Allahu Akbar. Paham?
Misalnya kasus kula mulang sampean kan ora proses. Kompensasi ini ra jelas, MOU-ne gak jelas. Justru itu nih mergo wabar, tapi Allah tetap mampu genteni. Paling gak genteni sebagainya beber swarga apa. Dari swarga ora penting untuk ridane pangeran. Paling penting sebab ikan ulama al-baqiyatus sholihat kabeh ulama sepakat la ilaha illallah wallahu akbar. Lane kula latih nggih mumpung sampean rong mati, nek ketemu pangeran ben pantes. Swidak tahun ben apa? Pantes. Kula ya ora yakin umur kula dawa ya ora kepen umur dawa, rumah super dawa. Sampeyan iso seneng ae, masuk melarat lae ora wani mati. Yo lucu aneh. Sampeyan barang juga aneh. Urip ra jelas tapi ra wani napa? Bare wedi ora suar. Ngilung kenapa lu swarga? Sampeyan ora pantes sing ora pantes. Urusan pantes ora pantes. Wong pangeran lu kena Gusti kula mlebu swarga niku ora pantes, tapi ibu neraka ya ora kuat, nah cara gunawas dak kali. Cara mudira beda meneh malah pangeran diwarai. Di suatu ketika dari ini ada mudira ning laut, bareng laut ana prahara, kapale kena topan macam-macam, mancing rantuk kena topan macam-macam. Wong dungo dhewe pengiran. Laut itu stabil to yo awake. Bareng ning gone pelabuhan kumat. Ya kumat macam-macam ya mesume minume macam. Bareng mulai ning kampunge ono kebakaran. Kayaknya di kampung saya ada kebakaran. Bareng tambah dekat nanti mau kampungnya, tapi omahe kebakaran kok. Jadi dukane mesti ya Allah, kenapa urusan laut di bawah darat? Gak terima deh, kasus di laut hukumannya degah. Dede ya Allah, kenapa urusan laut di bawah-bawah apa? Akhirnya gue pengiran, oh awas tidak syukur. Iku ceritanya seorang kiai berkesan sebenarnya sebenarnya aku tidak tapi Allah salah akan di dunia, kenapa di bawah? Saya kira-kira. Lha tapi ku yo ora bener. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan, nek wong mukmin kok musibah ning donya, utawa untuk kesusahan ning donya dadi kafaro, ben ora nganti tok akhirat. Dadi urusan donya diselesekno ning donya. Mulane ngedere ati mukmin ning donya dicoba ku apik, mergo urusan donya diselesekno ning donya. Jadi tidak dibawa-bawa ke akhirat. Pak. Jadi itu cerita tidur kiai, tapi memang itu ada filosofinya. Cerita itu ada apa? Ini penting kalau terangkan supaya semangat sampai mengingat hal ata alal insani minad dahri lam yakun syai'am madhkur. Jadi biaya manusia itu tahu raono, langit bumi tahu raono. Ketika ada semua, tentu kata yang sah, melarani solihat, kata yang sah sing layak. Iku mau Allah toh, Allah akbar la ilaha illallah. Karena zaman alam raya ini tidak ada sing ono Allah sarata. Berarti kalimat sing hakikat, kalimat sing wujud namun kata Allahu akbar la ilaha illallah. Nah setelah langit dan bumi ada, manusia ada seperti itu. Ya sama saja. Adanya mereka itu ada yang diadakan saat bisa dilenyapkan, ditiadakan lah. Lah wujud sing ini ki wujud tanpa eksistensi. Lah wujud sing tanpa eksistensi tentu ora perlu dipuji-puji. Sing wajib dipuji wujud wajib wujud. Mulane kalimat al-baqiyatus sholihat kabeh nimbalik ning Allah Subhanahu wa taala. Ini la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata. Makanya niki kula nggih pun ngrasa tuwa nggih. Dan saya merasa bahwa pilihan-pilihan ulama mendesain wiridan begini itu sudah ada riwayatnya. Sampai kira bahwa ulama itu tanpa riwayat. Memang setelah sampai mudin terus kiai sing rutin tahlilan mungkin wis order gitu. Itu kan kasus saja ya artinya ya. Tapi sebetulnya itu filosofinya luar ya. Saya itu alhamdulillah sekarang itu semenjak 2005 yang wasiat nggih kathah. Aku nak mati imami sholat di sebuah kadang sing lepas ya wae wong mati wong ape mati-mati sing ganti nyali ngadepi pangeran itu tawasul le aku. Wah aku ya rada grogi wong mesti go tawasul wong mati. Dikira-kira sampean wakofanku ya kayak ngono wong sugih urung mati saiki cerita pokoke sampean dunyaku kiai si ATB termasuk aku. Anake matur aku. Gus wah. Jare men warisan Gus. Sakmu. Wah. Tenang. Jadi ini pokoknya kira-kira sampai saya nanti kon aku ini tapi wong tuamu kurang aja paling badati regane piro kata buskan rokok mah. Sing kiai liyane seneng mergo ambil duit aku mah gak boten rokok kurang ambil. Ngawur
paling buan terjadi sewu paling nak sitoke 1 miliar. Nah ki 5 tak lagi pinter 200 juta. Mau nanggung neraka mau. Aduh ora usah wasiat alami wae. Jadi aku ora perlu tanggung jawab, dene ora perlu tanggung. Ya enak. 50.000 lah tapi ora usah tanggung. Ora usah kesepakatan. Lah itu asal usulnya, nah, dia tuh punya anak putri mati, ya mati ti. Kulo kan lepas jenazah, jadi kulo cerita. Saya ini kan selama ini sudah merasa ada kedangkalan pemahaman terhadap kalimat-kalimat kulo terang. Pokoknya sebudi mawon dawi Rasulullah, mangko la ilaha illallah dakhalal. Jadi la ilaha illallah itu satu kalimat yang orang kafir itu menjadi mukmin karena la ilaha illallah. Orang-orang kafir itu harusnya neraka abadal abad. Tapi gara-gara melapatkan la ilaha illallah menjadi layak masuk surga. Nanti disiksa ratusan tahun. Mergo penggaweane zina, gendho, maling. Tapi karena kalimat yang satu ini suatu saat tetap dimasukkan suara. Nah, ngono la ilaha illallah itu kalimat bener istimewa, bener-bener mutu. Tapi selama ini kan kita hanya rutin saja. Hanya rutin saja. Padahal kalau kita ngerti prestasi la ilaha illallah, sangka kafir menjadi mukmin, vonis abadi neraka berpotensi mlebu swarga. Beberapa keunggulan-keunggulan la ilaha illallah. Lagi pula nakal-nakalnya manusia ning dunia itu kan ada durasinya. Mulane kalau cerita ini cerita nyata, ada seorang ulama sing gak tahu dosa. Wali ra tahu dosa. Karena dia yakin lebih swarga karena prestasi ngamal. Suatu saat dia pengen swarga be pangeran dicegat. Pulang. Kowe kok mantem di swarga krana apa? Gusti kula mulai cilik ra tau maksiat. Penggawean kula taat. Berarti kan bisa swarga krana ngamalem. Ya gak apa-apa kene swarga. Ning donya 80 tahun, ya swarga 80 tahun. Meriah. Makanya ya, saya itu tadi sebagai ulama dan saya yakin dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama lah yang bisa melogikakan dawe Rasulullah. Selama ini orang-orang Mu'tazilah kan janggal, lo surga kok karena Allah itu gimana? Kita ini disuruh ngamal ya berarti surga karena ngamal. Tapi ulama bisa menjelaskan kalau surga karena ngamal. Tak sering-seringnya manusia ngamal 80 tahun, nak umur 100 tahun. Nak swarga krono ngamal ya swargane 100 tahun. Paham ya? Meriang deh, Gusti, kepengen kula niku swarga selawase kok namung 100 tahun Gusti. Sing selawase rahmatku. Makanya kenapa masuk surga karena rahmati Allah, mergo swarga selawase wae. Tentu kompensasi amal cukup. Tapi nak krana rahmati Allah cukup, karena rahmati Allah abadal abad. Paham ya? Begitu juga neraka. Upama neraka krana dosane Bani Adam iki sing tau dosa-dosa semangat. Semangat tobat maksudnya ora semangat terus dosa. Maksudnya semangat tobat diharapkan. Karena kali menungso mau nakal kan 80 tahun 1 tahun. Mestinya nak pangeran adil, nerakane yo mau 100 tahun 80. Tapi baru iki ora digono swarga lho ora tinggal. Lho artinya nak umpama adil krana ngamal kan nerakane sesuai kadar ngamale, swargane ya sesuai kadar. Tapi ndak, karena manusia itu tidak penting semua dan Allah wis mutusno sing tak lebokno swarga krana rahmatku, sing tak lebokno neraka krana adilku. Wong ora paham las pokoke ben pangeran ngomong ngono ora paham lah. Sing masuk akal timbang krana ngamal. Mergo nek krana ngamal durasine terbatas. Neraka kudune yo mung sebatas nakale 80 tahun, swarga wis batas ngamale 80. Tapi dengan kita yakin mlebu swarga krana rahmate Allah iku salah-salawase lawas. Mergo rahmatnya Allah juga selawase ulama. Nah di sini ini pentingnya ulama. Ulama lah yang bisa melobi Nabi. Meskipun ya tetap wong ra paham, tapi rodok paham kan. Lho semenjak sampean jelaskan ini kan rodok paham. Mungkin di antara sampean ada yang pernah tertarik sama Mu'tazilah, kok padha gobloke. Tapi setelah dijelaskan ini terus iya ya, nak krana ngamal berarti durasinya sama-sama sejumlah ngamal. Iku kan ora nganggo tauhid. Nganggo tauhid malah ra sido ngamal. Ngamal opo? Itu apa? Dunyane sapa? Jare pangeran. Dunya aku kan dari pangeran, bukan sedekah duwe pangeran. Tapi kalau gue sholat Gusti sujud, sing maring hidayat topo. Jenengan sing tukang ngekeki, saiki bukan ngekeki hadiah kowe. Makanya cara sing aran hikam, ikhlas itu dimulai dari tauhid. Bagaimana mungkin Allah yang mengkasih hadiah? Ini ku sampean untuk hidayat. Untuk hidayat gelem sedekah, gelem zakat, gelem poso. Kemudian Allah pula kamu tuntut supaya kamu dimasukkan ke surga. Kuwi wong aneh ta aneh. Kalau misalnya Mustafa tak kei modal sak miliar, tak kon dagang bareng badi dadi 10 miliar nuntut kula. Gus kei bonus kula sukses. Dong aku sing ngekei modal malah kok ngekei napa? Lah kayak itu yang ngasih hidayat Allah, sing ngekei duwe Allah, fasilitas ngamal semua dari Allah. Lho bareng kowe ngamal kok nuntut Allah kene nglebokno kowe ning suar.
swarga. Apa alasan Anda kan gak alasan kan? Mulane ngamal ora ono gunane kabeh kecuali sing diikhlasno krana Allah. Lah ciri utama ikhlas itu piye? Kan nak ngamal ora nyebut awak niku. Pokoke Gusti Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Nah kok gak lah maksud piye ngomong ngono? Ya ora ono maksud Gusti. Pokoke jenengan Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Maksud kita main rokok ke boten ora ono levele, pengirat badan rokok tersinggung. Ora ono lali kowe mamun yo akbar mesti awal wis gede meneng ora rokok ora ono pengiran badan rokok swarga zaman pengiran ono ora ono rokok ora ono apa. Sugeman pengiran terima digo tameng rokok ora ono papane barang sing ora penting. Ini penting kula aturaken supaya sampean kalau ditekbir tahlilan atau mimpin tahlilan roh karepe. Nah wiridan ya roh napa? Ora terus aki-akian jumlah. 1000 mlebu swarga tambah hisab nak 500 setengah hisab. Nah nganggo guru ora sing nuntun, ora ono nganggo guru ora maksa. Piye karepe? Lho saya ini bukan mursyid tapi banyak mursyid yang ngaji saya. Kalau urusan ngaji tebek wong alim to. Ono terus sapi juga. Ora riwayat kok 17 jumlah gampang. Cacile ra iso aki-akian, malah ra gampang kesel cacile. Malah gak gampang napa? Wong tua agak iso akeh. Lah apa maca delok semriyang smeler. Ada kalau begitu dolan kiai sing kok setruk. Nasib mayit iki juga seputi. Tempat mati sing nalken kula lah. Napa hubungane masuk? Pas nalken pas setruk itu kabeh. Dari iki tanya. Niku paham apa? Keluarganya umumnya pondok itu kan kalau mati urip kan kiai ini. Lah pas wayahe keluargane mati kiai pas setruk pas telu, pas darah tinggi. Wah, semuanya marah ya belok kabeh. Sama do kiai nek bar tak gosok. Bon ana order ngoten ditolak ora masalah. Belok kabeh ora paham bodoh. Aku iku guyon dhewe gak pernah mati pikir tenan. Tak kenal leres dendeng. Mriyang warai kabeh belok. Bareng dene sirang tak apa. Sing belok ra jenengan pengkalah dengar ki kesotok. Pangeran gak salah apa? Di kulon saniki jenengan nggih suatu saat ngadepi jenenge kematian. Kematian mboten penting. Mun ngandel kula sampeyan anut mazhab Sufyan Ats-Tsauri sing duwe sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampeyan hidup sekarang kan iso seneng. Sing ABG pacaran ya seneng, sing tuwa ngono ape wae ora kasil lah ya seneng. Semua aku kepengin sugih kepengin tok ya wis napa? Kaya rugen ben dadi kasil lah ya wis. Pikirnya dua. Artinya kan seneng yang sekarang kita rasakan atas nama Allah. Nah Allah Rahman. Dan Allah yang Rahman ini pula yang kita hadapi tentang akhirat. Dan sifatnya Allah tidak akan rubah. Sing pangeran ya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah pangeran Quran itu gampang ngiling manusia. Tumarudu ila wahi maulahumul haq. Kemudian manusia nanti dibalikan kepada Allah maulahum, yaitu bendarane mereka, tuane mereka. Sebagaimana Allah tuan di dunia, nanti di akhirat juga tuan. Dan ciri utama tuan adalah mengurusi kepentingan hamba. Mulane Allah paling ra seneng ambek wong kafir sing ingkar. Wong pangeran wis maringi rezeki, maringi nikmat kok diingkari fungsine, diingkari eksistensiine. Lah iki terus darani kafir, jahat wong sing anget. Kok kon ngaku tok, lan darani jatror. Manusa mau modal ngaku. Ngaku nak dene ku kawula pangerane Allah jurus. Lan pangeran gubet mbek wong ingkar. Wong karuan eksistensine kabeh tergantung Allah kok gak ngaku fungsine pangeran. Lah nek fungsine pangeran disebut mungkir, utawa kafir, utawa jahat. Lah kita darani mukmin. Mukmin mana napa mukbir, wong sing ikrar ning eksistensine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lewat eksistensi iki terus kita ngikrarno dilatih lewat kalimat thayyibah. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, wala haula wala quwwata. Menyesatkan. Kodang di kowe iblis. Ya kodang sampeyan, dikon ra ngaji tetep ngaji. Dikon paham tetep ra paham berarti. Berarti iblis iki enggak keren loh. Betul, saya setiap melihat orang sholat itu menyaksikan kekalahan apa? Iblis. Jadi iblis itu ya kalah orang kok hebat ya ora. Biasa mawon, ora usah sing hebat ya namung pangeran. Ila ibadah kecuali kaulane panjenengan sing saking ibad al-mukhlasina sing ikhlas kabeh. Jadi dari awal iblis wis menyerah ngadepi orang sing ikhlas. Ikhlas itu dimulai dari awale. Cara bahasa Inggris pokoknya hilir sampai hulu sampai hilir kudu ikhlas kabeh. Misalnya kita duit
Yakin nek iku wae Allah. Sehingga kita ketika ngasihkan orang itu kamu enggak merasa itu milik kamu. Sehingga enggak gampang undat. Selagi itu kamu benar keduanya awalnya salah itu masih mungkin tidak ikhlas. Uang ini milik saya, tak kasihkan kamu dengan ikhlas. Kalimat milik saya ini menjadikan suatu saat kamu jadi undat-undat karena milik saya. Tapi kalau ikhlasnya dari depan, uang ini milik Allah, ilmunya Bahak milik Allah. Terus tak kasihkan kamu juga hambanya. Dari awal kan merasa saya tidak punya apa-apa. Tapi selagi saya ikhlasnya hanya separuh, ilmu saya tak kasihkan kamu karena Allah, berarti masih potensi enggak ikhlas ya. Jadi kalau ngelatih ikhlas itu harus dua-duanya. Kamu punya uang milik Allah, punya ilmu milik Allah, punya jabatan milik Allah, kemudian kamu kasihkan sesuai perintah Allah, itu lebih mudah ikhlas karena la haula wala quwata illa billah. Selagi masih separuh saja salah, itu potensi berikutnya juga ikut salah. Misalnya aku ngurmat yatim kok ikhlas, duitku tak kena. Kata duitku itu menjadikan suatu saat. Dulu tak rumat loh, saiki jebule lali aku. Tapi kalau alhamdulillah saya pernah digerakkan Allah ngurmat yatim dengan milik Allah juga. Sehingga kita sekedar pernah melakukan ketaatan ini senang. Enggak penting berikutnya anak yatim ini nanti peduli kita apa enggak, enggak penting. Itu ikhlas ya. Ikhlas itu sesuatu yang semuanya lillahi ta'ala ya. Dan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu iblis menyerah. Kecuali hamba jenengan sing ikhlas. Qala fal haqqu wal haqqu aqul. Binas fi fal haqqu mongko te barang kebenaran wal haqqu aqul. Binas fihima kelawan nasabnya fal haqqu wal haqqu wa rafil awal wa nasbisani. Fanasbu bil fi'li ba'da wa nasbu awal kila bil fi'lil madhkur wa kila alal masdar ya haqqu hiqqu al haqqu wa kila ala nasi harfil qasam wa rafu ala mubtada'un mahdhuful khabar fal haqqu minni wa kila fal haqqu qasami. Wa jawabul qasam la amla amna yektine bakal ngebayi ingsun jahanam ing neraka jahanam nika sange sira bi zurriyati katik lan zuriyah panjenengan manan sange wong tabi kang anut sapa man ka ing sira minim sange para manusa ajmaina halis kabehane kabeh. Niku mun bakasan-bakasane nahwu wis pokoke sampean maca kena kirae kita napa qala fal haqqu wal haqqu napa aku mun liyane niku kirae macam-macam wonten sing napa nasab rofa ana sing nasab wis pokoke niku kados khilaf-khilaf niku. La'am yaktine bakal ngebae ingsun jahanam namain neraka jahanam nika sing sira bidzuriyatika kelaman anak turun sira. Wa mimanan sange wong tabi kang anut sapa man ka ing sira minus sange anas ajmaina halis kabehane kabeh. Kul ngucap sira Muhammad ma as'alukum ora njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase iki ala tablighi risalati tegese ing atase nyampe utusan min ajrin saking opah apa wae julin tegese opah. Ajrin maknane julin. Wa ma'ana lan ora ana sange utawi ingsun menal mutakallifina iku wong sing memaksakan kebenaran kabeh. Maksudnya mutakallifina memaksakan kebenaran sampai tak rewangi bohong, tak rewangi rekayasa ilmu taqawilina. Tegese wong sing gawe-gawe kabeh Al-Qur'an ing Qur'an min tilqai nafsi saking sisi awak dhewe ingsun. In huwa ora ana te Qur'an imal Qur'an ora ana te Qur'an iku illa zikrun kecuali dadi kehormatan atau dadi zikir atau dadi nasihat. Idzatun tegese dadi nasihat lil alamina kedhe wong salam kabeh. Lil insi tegese kedhe manusa wal jinni lan jin wal uqala ilan pira-pira wong sing duweni akal dunal malaikati ora kok malaikat. Maksudnya Quran itu memperingatkan orang supaya dari tidak soleh menjadi soleh. Sementara malaikat mesti napa? Soleh. Jadi enggak perlu diperingatkan dengan apa? Quran. Tapi niki pendapat Imam Suyuti. Banyak ulama yang mengatakan malaikat pun butuh Quran karena untuk tasrif, untuk satu kehormatan. Kan masyhur itu khilafnya ulama. Apakah malaikat itu termasuk umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW? Ada ulama yang mengatakan cara pandang Nabi diutus itu untuk mensolehkan yang tidak soleh atau mensolehkan yang potensi tidak soleh. Kan orang itu ada dua. Ada yang memang tidak soleh disolehkan. Ada yang potensi tidak soleh. Sebetulnya sudah soleh tapi potensi juga tidak soleh. Terus disolehkan. Nah malaikat ini kan tidak berpotensi maksiat sehingga enggak butuh Nabi. Saya ulang lagi, malaikat itu kan enggak mungkin tidak soleh, selalu soleh. Berarti enggak butuh Nabi. Itu cara pikiran Imam Suyuti. Sehingga dia mengatakan Quran itu memperingatkan semuanya kecuali malaikat. Karena malaikat tanpa diperingatkan sudah soleh. Tapi kata ulama yang lain tidak seperti itu. Malaikat tetap senang sebagai umatnya Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam karena butuh status tasyrif. Tasyrif itu keren. Nek ditakoki kowe melok kelompoke sapa? Melok kelompoke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kalau nanti ditanya Allah, mimman anta misalnya, min ummati habibika Muhammad. Itu keren. Kayak termasuk umatnya kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kamu ngikuti apa? Ya min ahsani kitabik, macam ngikuti kitab terbaikmu ya Allah. Sehingga mereka ikut umatnya Nabi bukan karena disolehkan, tapi karena tasrif, satu kehormatan. Itu yang diikuti ulama. Tradisi kita ahli sunnah ngikuti yang pendapat itu. Ngikuti bahwa malaikat pun suka dikategorikan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena nambahi tasrif. Nambahi apa? Tasrif. Masyhur itu. Itu Imam Suyuti dalam hal ini kita ngikuti ulama mayoritas, bukan ngikuti yang ini. Masyhur kan Jibril ditanya. Kan itu ketika Jibril ketemu Nabi Muhammad ditanya, untungnya apa kamu jadi safir? Safir itu kira-kira terjemahan bebasnya panitia saya. Jibril itu kan ya jauh dari langit turun bumi, dari langit itu kan jauh. Terus kamu untungnya apa? Karena Jibril itu tahu betul peristiwa yang pernah dilakukan Allah. Yaitu kayak apa malaikat yang di langit bisa diusir karena kesalahan tertentu. Malaikat yang sok suci kayak siapa itu Harut Marut juga dihinakan seperti itu. Dan Jibril tahu betul Allah itu yaf'alu ma yasha. Jadi yang sekarang malaikat bisa saja jadi pokoknya tahu betul Allah bisa melakukan apa saja. Karena Jibril tahu betul Allah karena dia ketua malaikat. Kan kita tahu misalnya ada sejarah siapa? Harut Marut dari malaikat menjadi hina seperti itu. Terus Jibril akhirnya tanya. Ya sudah, Jibril punya apa terus ditanya Nabi, kamu untungnya apa setelah jadi safir saya, jadi panitia yang ngurusi wahyu. Terus kata malaikat Jibril, saya tidak pernah merasa aman. Apakah saya selalu dalam posisi ini, posisi terhormat, kecuali setelah menjadi safir, menjadi pelayan kamu, ketika aku distatuskan oleh Allah, apa itu? Innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin inda dil arsy makin muta'in sama amin. Terus kan fa amin tu ba'du. Baru setelah itu saya merasa aman, bahwa posisi saya aman karena Quran itu abadi ila yaumil qiyamah ila mala mi'adalah. Pokoknya Quran itu abadi dan di Quran itu saya distatuskan muta'in sama amin. Berarti saya merasa aman, tidak akan dirubah kestatusan saya malaikat semenjak saya jadi safirmu. Intinya Jibril juga mendapat kehormatan karena ngitmai Quran. Paham ya? Makanya kita di sini mengatakan ini pendapat Imam Suyuti, tapi hampir semua ulama berpendapat apa? Malaikat pun ikut mendapat berkahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge napa? Berkah tasrif. Napa berkah napa? Tasrif. Jadi punya status kehormatan. Nah, yang dikatakan Imam Suyuti itu murni logika. Murni logika tadi. Yang namanya Quran itu memberi peringatan supaya enggak soleh menjadi soleh. Dan malaikat tidak butuh itu karena sudah selalu soleh. Ya, jadi itu logika saja. Tapi kita berkeyakinan malaikat pun butuh, tapi untuk kehormatan. Jadi wala ta'lamunna yang ilan yaktine bakal ngerti temen sira kabeh ya kufar Makkah penduduk Mekah naba'ahu ing ceritane Quran. Ini ayat populer kula. Jadi kita ini pasti akan menyaksikan kebenaran beritane Quran ila yaumil qiyamah. Sebut sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Wala ta'lamuna yaktine bakal ngerti sira kabeh ya kufar Makkah wong kafir-kafir Mekah naba'ahu ing ceritane Quran khabar sidqihi. Tegese cerita kebenarane Quran ba'da khinin sausing kok. Tapi ini dawuh pangeran. Terus Imam Suyuti nafsiri yaumil qiyamah. Ya, tapi ini lagi-lagi tafsir ya, bukan Quran. Jadi cara Imam Suyuti kamu akan tahu berita kebenarannya Quran setelah kiamat. Tapi nyatanya sebelum kiamat pun kita tahu banyak tentang berita benarnya apa? Quran. Nggih saya beri contoh ngeten nggih. Niki ben nambah iman kula jenengan teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu